welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Nkhani ili pano ndionena kuti ndi nkhani kuza ndi Putin, Vladimir Putin. Amene mkulu ameneyu ndionena kuti waika malamulo pa nkhondo imene ikuchitika ku Ukraine. Panopa pa nthawi imene tili mkati mwakuti iyeyo akusinja Ukraine, wabwera ndi lamulo limodzi chifukwa waona kale kunena kuti European countries, maiko azungu, apanga meeting nde anena kuti akufuna athane ndi Russia. NATO nayonso chimodzimodzi akufuna athane ndi Russia. Therefore iwo akhazikitsa target yake, afuna apange target kuma mafuta komanso kuma nuclear sites. Nde imagine kuti kumene kuli nuclear aphulitseko. Tinakamba kale mbuyomo kunena kuti nuclear siyachibwana kwambiri. Nuclear kungoti aphulika. For example ngati kuli longe kungoti aphulika kumene kuchako ndikuti anthu onse amene ali kudeza pa central region onse ndikuti kachino kunzuzu kuchako ndikuti nonse mwafenta mwakomoka. Nde iwo akufuna apange target malo amene wawa. Ndiyeno pali zinthu ziwiri, pali it's either apanga fund amapasa zida mandanojo Zelensky kuti aphulitse kapena abweyayi aona kuti apanga bwanji, koma kwenikweni sangabwere direct, afuna kuti agwiritse ntchito Ukraine yomweyo kuti ibombe Russia. Ukraine inakula kuti mphamvu pang'ono pamene inabomba ma cities okwana 11 mu Russia, koma nozapeza kuti panopa Russia ija yabwezera ndi kupha kwambiri kumene kuchako. Therefore aonaso kuona kuti mmene achitira Russia pa maiko anayamba kutulukamo khangati ifeyo sizisonkhamo ndalama ayi ngase Trump afuna apange pa business ati ife nkhani tifati kugulitsa zida zathu. Ndiyeno poona choncho aganiza kuona kuti tiye tikhale pasi ngati NATO maso UN, United Nations kuti tithane ndi Putin kudzera kuthana naye kumbali ya kumafuta komanso ku nuclear sites. Therefore Putin wapereka warning, wapereka chenjezo chonena kuti ifeyo pano pasipano maiko ma European countries mwajaira mwatasa sipano panopa ndiyamba kupanga ni target mungu yesera pang'ono ndiyamba kupanga ni target, right? Like ndizi kuponyala mabomba komanso bomba linalilo lonse limene labwera tizilipanga check kuti bomba ili linapangidwa kuti linapangidwa dziko lanji, and dziko limene lolo tizitumiza mabomba tizikalipanga attack. Palibe amene apange athandizire Ukraine. Mukathandizira Ukraine ndekuti mudzoti ndi nkhondo imene mupanga declare nkhondo, mukulengeza kuti nkhondo, right? Nde zimenezo ndisamveso kuti una ake afuna apange athandizire Ukraine. Ndetu pamenepo ndikuti tiyambana. Izo ndi zimene ndithu Putin wachenjeza. Zoyamba zimenezo Putin akuti tu athana nawo, komanso akuti mukangofika point yokapanga attack ma nuclear sites ndiye kunena kuti iyeyo mukumuwuza kuti ase pa nkhondo igwiritsa ntchito nuclear. Nde iyeyo mukamupusha iyeyo agwiritsa ntchito nuclear ndithu sikuti asekereraso yayi. Ndiye wapereka nthu warning kwambiri. Anyway izi zikudza pamene ndithu Trump akulengeza poyera kunena kuti ineyo to akuluakulu eti ndona ngati Putin uja amatipusitsa, wandipusitsa. Trump wavomera zimene kuti watipusitsa. Trump ujeni Putin amayuza matricks wanena kuti ovuta kwambiri. Amabwera ngati nice guy bwinobwino chifukwa amadziwa iyeyo champanga feed ego ya Trump,
feed kudyetsera ego. What is ego? Ego anthu odzimva ngati finya, right? Achina ngati Trump aja odzimva ufumu, odzimva kulamula, odzimva chani, amakhala ndi ego, amakhala ndi kuzikweza mu mtimamo. Ndeno I think game imene amasewera Putin ndi kupanga feed ego, like ukanga ru hayi niyo ndabwana hayi makoti hayi amayankhula ko. Even Trump akanoti pafunika ma negotiations, pafunika kukambirana, pafunika ceasefire, Putin amavomereza samakana yayi, amacheza bwinobwino. And zafika point ena kuti Trump mamuza mkazi wake amati ineyo ndudabwa nayo kwambiri, ndudabwa nayo Putin kwambiri, ticheza bwinobwino, tikacheza bwinobwino, mpaka ndikamuza mkazi wanga kuti we had a nice call ndi Putin. I think izinthu zagwira, koma ari kwena kungomva zoti madzulo ake wapanga attack Ukraine. Tankhwana bwinobwino mabwino muja mafriendly bwino, uva zoti walanda yani, walanda mzinda ku Ukraine. Nde akuganiza kuona kuti Putin uja sakufunikanso kumusekerera, right? Ndeni mofana ndipezepo point apa yonena kuti ye uja Trump uja ati wakuya ndi Putin ndizimene akupanga, and akufuna ndithu athane naye, koma sakubwera ma direct kuti athane naye. Wani akugwisa ntchito njira ziwiri. Njira yoyambirira akutumiza zida kudzera kwa ndani, kudzera kwa akuti afuna atumize zida kupita kwa Ukraine, kupita kwa Zelensky, kena kwa apange attack jani, apange attack Russia. Njira yamba imeneyo yoonesa mkwiyo wake. Njira number 2 atafuna apereke misonkho. Pamene maiko ena America imapita yokha kukapanga attack chabwino, zimene taona pompano zimene zinachitika ku Iran. Ndiyeno mpaliso ma examples amaiko ena asufuna tipita kumene kumukudziwa kaleso no bwino. Ndeni mufana ndipereke point imodzi. Point yake ndi iyi. Ichi ndi chifukwa chimene Iran ikufuna kale ndi nuclear weapon. Now mupanga understand. Chifukwa sometimes anthu amanena kuti America tu ndi bully. amapanga ujeni ngati wa tease umeza ku school kuja, mukapita ku school kuja kumakhala anthu amene amakupanga tease, amapanga tease, bully, zimene amapanga America. Nde maiko amene akuona zoti kuli nuclear, America simapanga bully. Olopota amangoti ta amagwisa ntchito njira ina. Dziko lililonse limene lili ndiyani linda ndi manyukilia, America simapita kukapanga bully umeneko. Kano kukapanga bully mwakuti njira zake ndizomenezi misonkho basi, koma kupita kumene kuchako kukapanga kekekeke hayi. Iran tikudziwa kuti ndi yamphamvu, koma ilibe nuclear. Ndifaka izina zinapasa mphamvu kuti ati kapanga attack amene aja ilibe nuclear, right? Zomwezo kumachitika ku Russia, musanambe kuuza Russia musiye nkhondo ndakutakhumudwa yemo kuti akanika kuti apite straight. Why? Chifukwa akudziwa kuti Russia ndi nuclear. China anayamba kulimbana nayo misonkho iniyo mutere sanga video kaipanga ucho kaishosha yayi ndi nuclear. Ndiyeno ichi ndi chifukwa chimene Iran ikufuna nayo payokha ikhaleso ndiyani, ikhaleso ndi nuclear. Chifukwa uzoti akangokhala nayo America singapange bully, ngati kumena video lamucho mwabwererako sangapange zimenezo. Nena kumafosa why ukakame ndi anthu osewa around mu region imene mumo akusunga nuclear. That's why Iran kuti ifeso likhale nayo, chifukwa akudziwa zoti kupanda okhala nayo ndilo azingopanga bully. And palibe samene angapange condemn kudzudzula kuti makuti munthu
zingothama mwemo. That's why afuna akhale nayo. Sangapange zimene ku North Korea, sangapange zimene ku Russia, sangapange zimene ku Israel, sangapange zimene ku Pakistan, sangapange zimene maiko onse amene muli nuclear, sangapange zimene sangapite pete azingowapasa misongo. So now mina chimene chifukwa chimene sometimes Iran mandara first takhale nayo ngati sitikhala nayo nonso musakhale nayo. Simple. Wife murikanisa ero famona zoti awa Iran ikazamkhala nayo ndikuti pazavutira apa kwambiri tidzakanika ndithu chifukwa Iran ndi dziko lomalizira lipa number 7 mu list mu ndandanda wa maiko amene anayikidwa kuti aphwasulidwe. Na video imene ndithu nayika kwambiri kale nayika video imene ndithu general wakalekale wa America amene analongosola nkhaniyo bwinobwino, anayamba kuyambira dziko loyambirira achina Libya aja, Somalia aja, osaja anali mmoja, koma kumapeto panali dziko la panali Iraq, kumapeto panali dziko la Iran. Ndi limene latsala zonse zili zoti iwo zili documented, anazika kale kuti dziko ilili lili mu list tiliphwasule na madziwa zimene zonse. Then guys, nkhani ndi imeneyo. Thank you so much. Malawian Cameras. Don't forget to subscribe.